Halo guys, kembali lagi ke channelku Papa Yesa. Di video kali ini saya mau bongkar UPS ini guys, karena UPS ini sudah rusak. Di sini kita cek apakah yang benar-benar rusak itu baterainya atau part-part lainnya guys. Oke, langsung kita cek. Tapi sebelum itu guys, jangan lupa dukung terus channel ini dengan klik subscribe. Langsung ke TKP, cekidot. Beginilah kondisinya ketika UPS ini baru dinyalakan ya, baru dinyalakan ke stop kontak, belum di switch on ya. Dan ketika di switch on saja masih sama guys ya, masih berbunyi seperti ini. Dan ini persiapan baterai UPS-nya ya, baterai UPS merek Centro yang sudah pernah saya review dan saya buatkan videonya. Linknya bisa kalian cek di atas atau saya kasih linknya di bagian deskripsi guys. Oke, langsung saja kita bongkar UPS APC ini. Kita cek di bagian dalamnya guys. Dan kita balik lagi UPS ini dan kita buka di bagian atasnya ya. Seperti kita lihat ada kutub negatif dan kutub positifnya guys. Di sini kita lepaskan dulu ya kutub negatif dan kutub positifnya. Dan sekarang kita ambil baterainya guys. Dan ini jenis baterai UPS dan tipe baterai UPS dari APC ini guys. Dan sekarang kita tes kapasitas dari baterai UPS yang original dari APC ini guys ya. Seperti kita lihat hasilnya memang di bawah standar ya guys. Seharusnya 12 volt, ternyata di sini mendapatkan 0, jadi terasa sangat rendah sekali dan baterai UPS ini dinyatakan rusak guys. Dan sekarang kita tes baterai UPS merek Centro nih ya. Seperti kita lihat hasilnya normal guys, 12 volt. Dan sekarang kita pasang baterai UPS ini ke dalam casingnya UPS APC ini guys. Dan sekarang kita pasang kutub negatif dan kutub positifnya guys. Selanjutnya kita tutup dulu casingnya ya, tutup dulu dan sementara tidak dibaut dulu ya guys ya. Kita coba kita tes dulu ya. Setelah oke semuanya baru kita baut. Selanjutnya kita sambungin kabel listrik ya dari UPS ini ke sumber listrik dan kita switch on UPS ini guys. Hasilnya gimana? Oke, di sini kita tunggu dulu ya. Apakah hasilnya akan terus membaik? Sepertinya sudah oke ya guys ya. Tidak terjadi mati nyala mati nyala mati nyala lagi indikatornya. Dan UPS ini siap dipakai lagi guys. Oke guys, demikian video kali ini cara ganti baterai UPS APC yang seri 650 ini guys. Semoga video ini bisa bermanfaat bagi kalian semua yang punya UPS APC ini tapi rusak. Bisa kemungkinan dicek baterainya dulu guys. Apabila video ini bermanfaat bagi kalian, jangan lupa share ke teman-teman kalian guys, sehingga teman-teman kalian bisa mengganti sendiri baterai UPS ini. Dan jangan lupa untuk terus dukung channel ini guys dengan klik subscribe, like dan komen, dan bunyikan loncengnya agar kalian dapat notifikasi video yang terbaru dari channel Papa Yesa. Tetap jaga kesehatan, jaga imunitas tubuh kita guys, dan jangan lupa divaksin ya guys agar kalian tetap mantap. Sampai jumpa ya di video selanjutnya. Bye bye.